Guys, Suzuki Court kule case kaZolani. Unfortunately indaba enizoziva kwindaba kwilandia kwi-media houses, it's about uZolani. Couple of other things ezenzekileyo khona. Just not wasiyonifotela i-footage niyazibona kwi-BCM TV about the court proceedings. But what we need to know is the things ezithethwayo mhlambi, the things that are happening on the background. As Sipaya Court, there is i-premier ibibhizi iyodibana nefamily kaZolani. I don't know i-timing yayo yonke leyo into, because they supposed to know, but there is a court date appearance, but bafikile nje ifamily kaZolani, tata kaZolani, uMakazole plus ne-young brother zabo, bahamba uMakazole behoya premier plus noLantika notata ke plus ne-other family noTamla. And a court, what happened is there was a lot of actually it was argument between iLantika. Okay, ungenile umfana lo accuswayo believe uba mastermind ngabantu ke. The court, it was just the first appearance, but abantu siyathetha mos uba mastermind uhamba nge-wheelchair, and ehamba nge-wheelchair nje, note leyo into uhamba nge-wheelchair, and the rumors eziphaya ke kule nto uhamba kwakhe nge-wheelchair. Kwenzeke ntoni sehamba nge-wheelchair lo mfana? No, wonzakala long time ago kwi-tavern enkulu ephakana eShampies, wadutyulwa khona. Edutyulelwa ntoni? One, akwayaziwa, and two, underline le nto ithi these are speculations abantu. You understand uba this chap ingathi is suspected of uba ne-affair, mandibeke lo hlobo, with umfazi wokuqala kaZolani, and yadutyulwa eShampies, wheelchair bound. Now with yonke le nto ngena kanjani, uzongena ecourt ihamba nge-wheelchair long time ago ke leyo into. You understand? Very young chap, very handsome. Xa noLantika if bekuthiwa indoda iyanconywa yenye indoda, still young man, he's still in the 20s, very handsome, and you could see exesha ngenayo ecourt uba no, this chap, for the seriousness of the of le cases akuyo, kum, that's me, kum ubonakala njengomntu ongayikhathalelanga yonke le nto. You understand? No remorse if yakhona mhlambi ongayidanelanga le nto accuswa ngayo, as much as abanye abantu they go to an extent of say ingathi le chap ixolile le nto yenzileyo. You understand? And xa ubuza uba why ezobone lo mntu lona accuswa ngento eserious elihlobo, kuthiwa no, this chap yadutyulwa, and there's a rumors ezithi he's suspecting yena lo udutyulwayo lo mfana bengene ecourt uba since edutyulelo elanto exesha wayedutyulwa wayejola or wayene-affair with umfazi wokuqala kaZolani, or umfazi kaZolani uqala, I don't know uba bangani, but now ubeliever or ukholelwa uba wayedutyulwe ngabantu bethunywe nguZolani. So that's why nsithi ke ngole case ine-changes ezenzekelayo apha kuyo. So isizathu, and there are rumors uba that are flying uba no, it's not the first time he planned le nto lena. I understand, because with confidential sources ezithi yes, uZolani was aware of le nto, because abantu abehirishiwe the first time, these are rumors, ababehirishiwe the first time baya kuZolani bamxelela uba hey, le chap which is wheelchair bound now
isithumile omasobulawa wena, but we cannot do leyo into. Hence qala kwi-comments uyayiva uba it's not the first time really uZolani bemfuna, you understand. And this time, and if uyayidibanisa ke ngoku uba a young chap entsha encinci la hlobo to have that such an anger and such a mhlambi, I would say such goes to such an extreme to get the revenge, because now he was young, he is handsome, attractive to the ladies, and now was born a wheelchair bound. So there is that anger kuchi of wanting him to get a revenge. And now kutiwa or kuchiwa, these are rumors oba uyenze lento ngenxa yezonto ezo. But the case is isecourt ngoku, zonke ezonto ezo zizawuprova, zonke ezonto ezo zisenoprova wrong okanye ziprove right, and nathi sinixelela into esiyivayo. Yeah, understand, we might be right, we might be wrong, but that's the thing that is happening eyenzekileyo court. And to our surprise, eza chap bezifunyenwe bezibanjwe eScenery Park phezolo, when we show the video, abanye benu bengayibhelieve uba inoba yinyani, zi-appearishile namhlanje e-East London Magistrate Court, nazo bezi-appearisha namhlanje. Ngomso zizokwenza i-appearance apha eMdantsane Magistrate Court, sanifumanela nalezo indaba zangomso, apho bawudityaniswa bebonke. So the argument between uLandika ke ngoku i-prosecutor kunye neLondon egqwetha lale chap, and libele nje igama layo man, phela silibambe kambe kwexesha. The argument it was uba le chap igqwetha layo lifuna uba ayohlaliswa eCambridge, and iLandika ke ngoku i-prosecutor le mtshutshisi wasecourt uthi no, iCambridge is just a holding cell. There is a better facility, a prison, which is a West Bank or eMdantsane or apha eLandini eFort Jackson. So it's either uye usiwa apho. So it was the argument uba igqwetha no libelieve uba iCambridge is better, bangakwazi uLandika. Umantyi nguvela yena esithi, let's say for instance ndiyamnika lento lena njengoba leli gqwetha likaloo mfana li-arguisha uba bangasiwe eLandini eWest Bank ngenxa yoba there are no facilities khona. Ithi i-prosecutor, no, there are actually hospital kule ndawo ahleli kuya kwa-hospital. If ufuna i-medical attention lo mfana, zikhona phaya eLandini eWest Bank ezo medical attention uzozifumana. So igqwetha lithi hayi no, iLandikeni ifamily is taking care of yona, and they've got amaphepha akhuphileyo ebonisayo uba ezi medical conditions ngenxa bengafuni uba zipapashwe oba zinjani na. So they took a 5-minute break bayodiscussa, babuya ke ngomanje sithi no, the case is postponed for tomorrow, and iya e-bail court ngomso. So ngomso ke ngoku iyaphaya i-postponed for tomorrow, and tomorrow is e-bail court, and ngomso so besiyojonga naba ke ngoku babebanjwe eScenery Park be-appearisha. So those are the twists and turns of a case kaZolani. And in comments abantu bathi Zolani was a fighter, and even today nangoku usazilwela. So yeah, sihambe lo hlobo guys. Hope uba, I don't know, what a waste of life. What a waste of life. Zolani was young, handsome, and he had everything. If this chap accused wayo, he is young, handsome, and he's got everything, and obo waste ke lo hlobo, just with anger and with jealousy. I don't know. Okay.
See you.